Nah. Ampun, pinaka. Nah, yang jelaskan ini. Betul. Nah. Beli jebos, kemudian raksa rumaksa, ini ya. Nanti empat untuk minggu pengrajin paling lama, rai. Titiang matur suksma sareng sami sampun nyadarin parikrama rahinane niki. Titiang sampun kasadakan olih rauhin ring Sang Perdana ping tiga. Lan punika wénten Darma Pasedek, wénten Darma Arsa Wiwaha, wénten sané mangkin jagi kamargiang Darma Upasaksi. Di tepang sapunika, titiang pinaka nyadi. Sampun, wani ring sejuara nikuana, yang sadapun sampun sumangkam. Asapunika pangarsan Ida dadosné sampun sumangga nggih. Nggih. Inggih, duaning keluarga sampun sumangga pamargi parikrama nggih. Titiang pinaka pribadi keluarga matur suksma duaning dadi pangarsan di mangku lan langsung mangkin Ida Hyang Anak Semarang. Bagian. Sah. Nih, nih. Bos. Di petani tidak di orang. Oh, tidak, oh. Saksi. Mungkin saksi. Saksi. Itu tidak. Saksi dari Bapak Presiden, saksi yang, saksi yang itu saksi. Ini ramai, ini ramai, ini ramai, betul ya, secara Bilangin alé.